Perkenalkan, saya perawat hamil yang bertugas di pagi hari ini. Boleh sebutkan nama dan tanggal lahir? Derliana, 1 Juni 2005. Baik. Dipanggil siapa Ibu? Berli. Berli. Baik, dengan Ibu Berli, di sini saya akan membantu Ibu untuk melakukan batuk efektif. Apakah Ibu sudah siap? Bu, nanti prosedurnya saya menghitung dari 1 sampai 3 itu, nanti Ibu tarik nafas, kemudian 4, 5, 6 Ibu tahan, kemudian 7, 8, 9 Ibu buang perlahan melalui mulut. Tapi nanti saya ulang selama 3 kali, nanti yang ketiga, yang terakhir itu Ibu langsung batukan. Baik Ibu, nanti untuk yang ketiga kan Ibu batukan, nanti dibuang di sini Ibu. Ini mau saya pegangin atau Ibu mau pegang sendiri? Pegang sendiri. Baik. Kita mulai Ibu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kita ulangi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Baik Ibu, ini untuk yang terakhir. Nanti Ibu langsung batukan Ibu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Baik. Bagaimana Ibu perasaannya? Apa lebih lega tenggorokannya? Baik Ibu, ini untuk latihan yang efektif hari ini sudah selesai nih. Nanti saya balik lagi di pagi hari seperti biasa. Saya sekarang pamit diri. Terima kasih. Assalamualaikum.